Odi, odi. Ja mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, iedereen daar zo. Ini a bakana tori tide, ini a bakana fu a konfo na wi sani, brada nanga sisa. En vandaag gaan we heel gauw naar het, even kom ik doen staan. Even mensen, ik kom zo direct mensen terug. Brada nanga sisa, in een paar minuten ben ik zo direct terug. Ini a tori disi, mensen. Zo terug, zo terug. Snel, snel. Ja mensen, ben du wan sani snel, snel even. En ja mensen, odi, odi, odi. Goedemiddag, goedenavond, goedendag, pe un de, brada nanga sisa. Tide a programma A Konfo na wi sani. Gepresenteerd niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant. Mensen, ik ben terug. A ai bun, maar efu yu luku a ai disi, abi wan pikin sani ete, maar ala sani e go na fasi, brada nanga sisa. Tide mi e bari odi gi wi alamala ini a nen fu a Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, èn mi pikin fu liba. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, e bari odi gi wi alamala san teki a ten fu kon na fesi a radio, a tv, a telefon fu unu, pe un de, ini wagi, tapu strati, ini oso, tapu liba, a no trobi pe un de, ini a busi, ini den kampu. Mi e bari un alamala pe wan bigi odi pe un mag de nanga nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, dati na mi. Èn mi e taigi un, brada nanga sisa, mi e taigi den konfo fu unu taki odi, odi, èn dati gi unu a krakti èn a ten fu kon sidon tide fu arki a programma A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders Gino Viant, obiaman Gino Viant. Titi na obia, na wan kantasi obia. E bari tapu mi koko, a nanga den bakaman fesi, a bika sede, brada nanga sisa. Ya. Pardon mensen, na so a de, te a yuru doro dan den waka kon, dan na gapo yu e gapo mensen, son sma e lafu, son sma e du ala sortu sani te den kon fa e waka kon na den tapu. Sa, Titi e bari odi, odi mensen, goeiedag. Mi e bari ala sma dape na Sranan kondre, odi, odi dape na Para, Wetstanti, Redi Doti, ala den sma dape na ini a binnenland, groet ik jullie allemaal dape, mi e taki wan bigi odi. Èn den sma dape san de onderwater, baya, baya, san mi kan taki, brada, mi no de dape, maar mi e power unu, nana tata de nanga unu, den konfo de nanga unu, den sabi san e pasa, èn mi e aksi a bevolking, wi alamala san de abra watra, fu steun den sma disi ini a moeilijke ten san den de tide, san den sidon tide ini, brada nanga sisa. Tide na fu den, tamara unu sabi a fu unu. Dan so un begi gi den, so un e begi gi den, taki ala sani sa waka bun, èn dati den mopo uit a dungru sani san den de nownow de, brada nanga sisa. A dati mi wani bari wi ala dape na Sranan kondre wan bigi odi, grani nanga lespeki. Ala den kondre san mi no bari, Wanica, Para, Sipaliwini, Boven, Brokopondo, na den sma dape e de ini a watra dape, brada nanga sisa. Dan mi e bari ala den sma dape na Frans Guyana wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi, grani, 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 ala dape Celine, Veronica, alamala dape, odi, odi. Èn ala sma dape na abra watra na ini, fa den kari en, Europa, nanga North America, nanga South America, nanga ala den Amerika, Amerika, odi, odi, dape na ini Holland kondre. Rotterdam, Zwolle, Hilversum, Utrecht, Lelystad. Alamala pe na Bijlmer dape, odi, odi, den foto san mi no kari. Nijmegen, alamala dape, odi, odi, èn den sma dape na ini België, odi, odi. Orlando, dape Kathleen, Patrick, ala den sma, Mills, no dape no, den mensen na Frans Guyana, dan we go abra direct na Frans Guyana, mensen, na Frankrijk mi bedoel. Odi, odi, dape, un alamala dape san de na ini Frankrijk. Anga Bayo, Mills, anga den pikin fu en, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi, mi e bari wan odi dyaso. Ini a studio dape dyaso na ini North America. Brada, mi sa wan pikin sani even anga ai fu mi, maar a e go bun leki fa mi taki na fesi. Sonten, sonten yu abi fu du san yu abi fu du. Èn a ai disi mi e si fala bun, disi now mi mus go du ete, a rechteroog mi mus go du ete, maar dati o saka de ini a man so. Èn sonten, sonten yu abi fu du. Dan so mi e bari odi gi ala sma dape, èn mi e winsi taki den wan san de na at'oso of san de na oso san de nanga siki, un kon esi-esi baka na den lobiwan baka. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e winsi un alamala sterkte en gecondoleerd. Èn den sma san abi friyari oso san pasa, mi e feliciteer un alamala. Èn tide wan bigi sma friyari tide, wan sisa fu unu, mevrouw, oh mi yee. Vera, dape na ini Kawna. Tapu wan bigi yari tide. Vera, Vera, yu anga den pikin fu yu dape. Mi e feliciteer yu van harte uit. Gefeliciteerd en nog vele jaren, jaren na deze na wan hip, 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 hip. Hoera. Teki a dei. Mi o bel yu later, want mi mus bel yu. Fu feliciteer yu in persoon. Maar mi e feliciteer yu dyaso, meki ala sma yere, èn ala sma feliciteer yu anga langa lespeki anga sakafasi. Brada, tide wi o taki abra konfo san te den man e gi prei, san den weri èn san den abi na den anu. Ma fosi mi wani go, mi wani taigi un brada sisa, unu leki konfo, leki yorka, un mus don, un mus begi, un mus tyari den konfo, tyari yusrefi, want konfo na yu, yu na konfo, èn yu na yorka. Yu altijd mus tyari yusrefi bigi. Yu mus altijd gafo gi den konfo. Yu mus altijd lobi yusrefi èn lobi den konfo. Sonten, sonten, a no altijd o de fa yu wani en. A no altijd yu o de taki yu o feni moni, yu o koloku o de. Sonten, sonten onkoloku e kon. Èn te onkoloku kon, mi e taki te test e kon na yu tapu, dan yu leki libisama musu no degedege taki mi mus bribi tapu misrefi. Mi mus bribi tapu a nana tata. Of mi mus trowe misrefi èn teki wan tra sma bribi, of si fa wan tra sma e libi. Mi mus libi fa mi de. Efu tide mi e nyan aleisi anga sowtu, of tide mi e nyan aleisi met bruine bonen met kip. Mi no mus luku san mi buurvrouw e du, ala leisi e barbecue, ala leisi fa yari so, ala disi dati e du, ala leisi. No proberi libi a buurvrouw of a buurman fu yu libi, omdat sanede, yu no sabi san a buurman of a buurvrouw e du fu du a sani san a e du. Sonten na so a lobi en. Dan na dati. Yu mus abi a lobi fu yusrefi. Ala sma abi lobi gi densrefi. Ala sma abi hati gi trawan. Ala sma de wan fasi. Dan leki fa mi ben taki verleden week, taki san na bun, san na ogri. Yu e si bun na bun, trawan e si ogri na bun gi en. Èn trawan e si bun fu yu na ogri. Yu ferstan, brada sisa? A sani disi a wan sortu degedege, a wan sortu bigi sani tapu a grontapu san e psa. Wan man e go kiri wan trawan, wan man e go fufuru, wan man e leki trawan op, a e si en taki na wan bun sani, ma wi o taki, no, a no bun. Yu no kan du a sani dati. Ma ini en ai, a e si taki a bun. Dan yu e aksi yusrefi, o fa, san e psa? No, brada sisa. Yu leki libisama toch, brada sisa, yu mus sabi san na bun èn san na ogri. Yu mus meki a verschil. Èn yu mus sabi taki efu dati na bun, mi o hori dati. Efu dati na ogri, mi no go dape of mi kan go dape, ma na yu. Daarom mi e taki altijd, brada sisa, nana tata. Di un alamala konfo, a no trobi pe yu kmopo. A no trobi yu kmopo na Afrika, a no trobi yu kmopo na India, a no trobi yu kmopo na China, a no trobi yu kmopo na Indonesia, a no trobi pe yu kmopo. Wi alamala abi konfo, abi yorka, èn wi alamala abi bun nanga ogri nanga unu. Oké? Ma a de na yu leki libisma san yu e hori, san yu e si leki bun. Yu ferstan? Want efu yu go luku, ala den tu na bijna a sen. Want yu leki fa mi taki, ala den tu na wan. Ma dan yu mus go meki a verschil, san na disi, san na dati, san mi leki libisma, san na waarde san mi e waardeer wan trawan libi, of fa mi e si a grontapu fa a de. Ma wi alamala sonten wi e taki grontapu no prati nanga leti. No, a no de so. A no de so, a grontapu prati nanga bun, nanga ogri, nanga libisma, nanga meti, bika wi alamala na meti, sonten wi e taki fo futu sani of tu futu sani. Ma alamala, wi alamala meti tapu a grontapu disi. Alamala, na tata poti wi, gi wi begeleiding, èn a begeleiding na yu konfo. Dan brada sisa, san mi wani taigi unu, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, hori yusrefi tranga, tyari yusrefi tranga. No fadon ini sani san yu no man kan tyari yu, tyari yusrefi. Omdat san ede wi altijd, wi leki libisma, wi altijd e kon tapu a momenti te wan sani no e go bun. Omdat wi libisma altijd wan sani mus go bun nanga unu. Un no wani broko ede. Dati na wi libisma, brada sisa. Maar un mus ferstan, wi libisma, altijd san o kon tapu yu pasi, dati yu musu feti. Altijd yu mus feti. Te mi e taki feti, no. Yu mus feti geestelijk, nanga yusrefi, anga trawan san wani tyari dyugudyugu kon na yu tapu. Èn te yu e feti, feti anga bun fasi. No go doti yu anu. No go doti yu ati. A dido dido mi e taki altijd, sama du yu, taki baa o. Mi e bari un heri yu. Na tata teki frantwortu. Sonten, sonten, te ati kon bron kon, yu o taki san nanga yu mofo. Ma te yu taki, of te yu du wan sani verkeerd, dan yu go aksi na tata pardon, èn aksi konfo pardon. Yu ferstan? Efu yu man aksi a libisma pardon, dan yu aksi a libisma pardon. Ma yu mus go fosi na tata aksi pardon. Daarom brada sisa, a krabasi, na watra, na sukru watra, na malasi watra, na iniwan sani, na biri san yu o poti ini a krabasi. A no noti. Ma na mofo san yu go tyari kon fu go begi aksi pardon. Na mofo san yu go fu go taki san yu wani. Na mofo san yu go lusu yusrefi. Efu fuka de nanga yu. Efu yu fasi yusrefi. Efu yu meki fuka gi yusrefi. Brada sisa. A dido dido sonten, sonten, wi leki libisma, brada sisa, unu, wi e denki taki wi e libi gewoon. Furu fu a prakseri wi e libi gewoon. Furu sani no e bribi ini densrefi, no e bribi ini konfo. Den e go leki fa a libi e go, leki fa den opo tan mamanten, a so no. Ma sonten wi libisma sonten e du sani sondro dati wi sabi. Wi e meki watra, wi e go wasi, wi e go, wi e taki nanga unsrefi. Èn son fu unu e prakseri te wi e taki nanga unsrefi tranga, a law wi e law, bika san dati, son sma taigi unu taki, ei, te yu e taki nanga yusrefi, na law yu e law. No. Of te yu e yere sten, na law yu e law. Of te yu e yere sani, na law yu e law. Omdat san ede, den sama dati no sabi a grontapu. Den sama no sabi, den no sabi libisma. Den no sabi san de na lontu. Na leki sma e tan ini foto, bigi foto. Den si wan freifrei, den lon bari. Den si wan bei, den lon bari. Den si wan alata, den lon bari. Den si wan, den lon bari. Omdat san ede, den sma dati no libi ini pe yu abi ala sortu sani. Efu yu tyari den go na busi, a problem. Of yu tyari den go pe faya no de, a problem. Ma yu leki libisma, brada sisa, sonten wi fu unu, un gwenti den sani dati. Yu ferstan? Na leki mi, mi de dyaso na Noord-Amerika, efu mi go na Sranan kondre wan dei, dan mi mus kon gwenti na libi, na busi libi. Te mi e taki a busi libi, den bon, den meti, den ala den sani san de ini a busi, san no de fara fu oso. Den bari san den meki, mi mus kon gwenti en. Mi o gi wan tori. Langa ten kaba, dan mi ben bigin go a Sranan baka di mi kon dyaso, hè. Dan mi altijd a tapusei ben tan. Dan mi ben de a Bersaba. Dan neti doro. Dan mi e yere wan bari. Wan griezelig bari. Mi taki, yo, san na a sani? Mi anga heri neti mi no sribi. A swagri fu mi kon baka a tamara fu en. Dan wi e gi tori. Dan mi yere a bari. Dan mi taigi a man, yo, san na a sani dati, yo, san mi e yere? A man taki kon waka kon luku. Dan a man sori mi wan plata todo. A e meki a, wan pikin plata todo e meki a sani. Mi taki na san disi? A man taki, mi taki, yo, mi ben prakseri wan ogri sani. A man taki, a man lafu mi. Mi taigi a man taki, yo, omdati mi no gwenti a bari dati moro. Mi no sabi den bari dati moro. Ma te yu sabi, toch, brada sisa, dan yu e kon gwenti. Want leki fa mi e tan dyaso ini Amerika, toch, ini Jersey. Mi no e yere ala den sani dati. A gwenti e mopo. Yu ferstan? Dati san mi wani taigi un, brada sisa. Te yu no sabi, a wan moeilijk sani. Te yu no gwenti, a wan moeilijk sani. Èn dido dido, yu mus poti yusrefi wan fasi taki sani de san yu no sabi. Sani de san yu no e si. Èn no go waka nanga prakseri taki sani no de. Leki fa mi e taki altijd, no si na bribi. Èn si na bribi. Un ferstan a sani disi altijd. Wan lo omeni sma e taki, si na bribi, no. Si na bribi, dati tru, dati na wan pisi nomo, bika un kan si so pikinso nomo. Ma san un no man si a bigi. Brada sisa, a bigi gevaarlijk. San un no man si. Fa mi sidon dyaso, yu sabi omeni sani de a lontu, mi e luku, mi e lafu anga, mi e prei anga mi fesi op san den du. Mi e gbugburu lasi gi mi. Yu ferstan? Yu sabi omeni konfo de a lontu na mi nownow de. Pe un sidon dape nownow de, pe un e snapu nownow de. Un sabi san de a lontu san un no man si. Èn dido dido mi wani taigi un, brada sisa, un no meki fowtu. No meki fowtu taki sani no de. A dido dido mi e taigi un, te un e teki un krabasi, dan te un e go na fesi, na ala den konfo san de a lontu yu. De voorzichtig san yu e taki. Denki fosi, ma sonten, sonten, san no kai mofo san yu no man hori fu taki, bika konfo waka kon taki go gi tongo fu taki. Yu ferstan? A daarom dido son sma e taki, mi no sabi san mi mus taki. No taki a sani dati. Want yu e taki ala dei yu e taki toch. Den no taki yu no sabi san yu mus taki. Te yu mus poti a yu ede san yu wani. San yu wani o kon tru. San yu wani du o kon tru. Na leki wi sa pikin pikin, a tyesi siki, yu no sabi san na pikin. Efu yu sidon nomo, dan yu taki, aksi yusrefi baya. Nana tata, konfo san wani anga mi baya. Un sori mi san mi abi fu du. Un sori mi san mi mus du fu yepi a pikin. Un sori mi san e pasa nanga pikin. Dan gewoon so kande yu a firi kon taki teki wan grasi watra. Dan yu gi a pikin meki a, dan yu taki so, taki so. Dan yu gi a pikin meki a dringi. Ma sonten wi e luku grasi watra. Krabasi anga watra. Na gewoon watra. Gi yu na gewoon watra. Ma san a konfo poti en, a no wan gewoon watra. No, no. Srefsrefi. Omdat san ede, san yu no e si, na bribi. Èn san den konfo e du, san yu no man si, a wan verkeerd, a wan moeilijk sani. Daarom sonten, sonten, wi e si sama e weri sani toch. Leki fa mi keti dyaso, mi ala kondre, anga mi Afuku keti dya. Di mi kisi a boskopu, na omeni yari mi ben abi, mi denk 17 jaar of 16 jaar. Wan bigi sama kon taki yu mus weri a keti disi. Mi no sabi noti. Ma mi si wan boskopu, mi go bai en. A no ben de so, hè. Wan pikin krara, dan mi ben abi dati, dan mi ben weri. Gewoon. Omdat a konfo kon sori mi taki poti disi a yu neki, dan poti en. Mi no go aksi san ede. Of fu san, of mi o feni wan moni. No. San mi wani taigi unu, brada. Sonten, sonten yu mus du sani sondro fu go aksi san ede. Sonten yu waka, a no sonten. Altijd yu waka blindelings fu tyari, fu yusrefi, yu mus tyari yusrefi blindelings. Te yu yere, te yu firi san yu mus du. Yu no mus go aksi. No. Sonten, sonten wan konfo bari yu tapu. Dan a konfo si taki ai, te yu so ini yusrefi na wan puku. Efu a konfo wani, o taigi yu taki mi mu opo a mama sei of mi mu opo a papa sei. Of yu kan go aksi, ma te yu no kisi piki, libi en. Wan ten o kon, wan dei o kon. Un kan sabi taki ala sani abi en ten nanga yuru, toch. Te a yuru doro, na a dei doro, dan yu o sabi. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, san mi wani taigi unu, brada, a no sonten, sonten san yu e si san a sma e weri, san yu e si san a sma e du, san yu e si san a konfo e du, of a konfo e dyompo dyompo, dan yu o taki ai na so. No. Un o go abra direct tapu a tori taki san konfo abi weri te prei e gi te den bari kon. Dan mi o gi unu disi, brada nanga sisa. Konfo. Den man e taki konfo na kleur, den man e taki konfo na disi, konfo na dati. Ma sonten a no de so. Konfo, konfo. Want un sabi taki konfo a yorka, son konfo a yorka. Èn yorka ben de libisma. Èn yorka na libisama. Èn den di den ben de waka leki libisma, den abi bepaalde sani san den lobi e weri. Abi ala sortu sani, den weri keti, kro, ala sortu sani, den ben lobi du dati. Daarom den a tron wan konfo, sonten a wan abi den sani dati. Ferstan, brada sisa? Omdat san ede, te wan konfo bari, toch, ini wan prei, ya, wi o taki prei tori now. Wan prei o gi. Sonten yu si den sma e weri ala sortu sani, ma sonten den sani san den sma e weri, na soso weri den rommels. Soso lasting. Omdat san ede, sma e go overboord, a e du sani san sonten a konfo no aksi. Sonten na sma ai moro furu, mi o taigi un eerlijk, krin taki, mi a krin taki, mi na a trobi. Brada sisa, arki bun, te wi e gi wan prei, hè? Un no musu fu morsu moni tumsi tapu drag. A moi fu si. Ma mi o taigi wan sani dyaso. Te wan konfo wani wan sani, a no fa san bigi o teki en. Ma wan konfo de, a bakru, den wan san den go teki. En na moro, den wan san den go teki meki. Taki den wroko, den wan san den kan sweri. Kon poti en so. Mi e taki poti en na a himbu, na a fasi. Na a fasi mi e poti en. Yu ferstan? Na a man dati wan bigi sani. Omdat san ede, a de nanga opruru, a de nanga dyugudyugu. A wani sori taki fa a bigi. Ma a no bigi yara. Ma sori, a wani sori. Meki sma denki a manipulatie fu en gevaarlijk. Konfo, a moro pikin san yu kan du gi en, a lobi en. Èn daarom te wi e si prei toch, brada sisa. Te wan konfo, kon taki, yu o gi wan prei, hè, brada sisa. Dan sonten, sonten, na konfo o taki luku no. Kon taki na apuku, apuku taki yere no. A dei fu a prei, yu mus weri wan syatu bruku gi mi yere. Wan syatu bruku yu mus weri, wawan yu mus weri. Fu umasma o taki, tron wan pangi abra mi. Of tai wan pangi. Dan a taki, poti den prisi, den prodo fu mi. Bika na prodo, ye. Te yu taki bui anga sani, na en prodo. Weri mi prodo gi mi, a dati wawan. Of a taki, yere no. Yu si a pangi dape. Te mi bari kon poti a pangi na mi skin gi mi. Dati wara. A no go taigi taki meki wan apuku dragi gi en. Nono. A taki tapu a prei, sowan pangi, sowan pangi, dan a poti na mi skin gi mi. Dan a poti na mi skin gi mi, bika dati mi wani poti, dati mi wani weri, dati so te mi waka kon a so mi mu dansi. Dan u taki en no. I poti pemba gi a mi hari skin gi mi. Poti a pemba gi mi. Na mi skin. A so. Dan so dati taki, en mi a kunu. Teki mi a dida. Dan sonten so dati, te a e dansi, dan di a o dodo, dan o bigin taigi den sma. Fosi a prei prei toch, arki bun, nono, arki bun dyaso toch. Fosi a prei prei, a de a fesi, of a mati of san, ya o kari a konfo kon toch. Meki a waka kon kruderi, of a obia e sidon, e koti wan luku, e luku san a konfo wani. Efu na a wani en owru tapu a tafra, of a wani wan a dri futu tapu en tafra, a wani en sekiseki mus de, a wani en ede tai. Want mi o taigi wan sani toch, brada sisa, un mus sabi taki a ná obia sama e bepaal san wan konfo o weri tapu wan prei. No. A asi fu en o sori a asi fu en ala sani san a wani. Èn dan o sori a obia sama san a wani. Kande fu wan wiki of wan mun geleden of o langa, a sori a asi fu en taki luku, tapu a prei fu mi, yu musu, a dei ini en fesi of so, i mus bori wan supu gi mi. Tapu a prei, yu abi fu weri so gi mi. Yu abi fu poti ala den sani disi so, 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 bika te mi waka kon, mi wani mi owru, mi wani mi dri futu fatu mus de dape. Mi wani mi sekiseki. Dan te a konfo bari kon toch, dan a konfo o dansi. Dan kande sonten a ben pangi kaba san a wani. Ma moro furu sonten, wi libisma e prakseri, un weri efu wan ingi de, un weri ingi drag, helemaal ingi, ala sani, a kapten ingi mus abi en bigi sani, a weri ala so sani. Mensen, mi o taigi elok wan sani ya, brada sisa. Arki bun san mi o taki. Den sani dati, sonten i si en wan boskopu, a konfo kon sori en, a konfo sori san a weri. Di a konfo taigi yu taki i mus go bai den sani dati. A konfo taigi yu taki te a prei o gi i mus weri so. Dati na a sani toch. Efu a konfo no taigi yu taki sowan sani i mus abi, no go bai. Winsi a wan busi ingi, winsi a wan watra ingi, winsi a wan kapten ingi. No go poti yusrefi ini mama sani san yu no man pai. Efu yu wani pai, efu yu wani du den sani, yu mag du en, brada. Mi no e taki un no mus du en. Un mag du en. Maar unu mus sabi taki son ala ten te wan konfo o kon dansi, o taigi san a wani, san a wani weri, fa a wani si a dei dati. Èn moro furu, sonten a e waka kon, a no wani noti, a no wani no wan sani na en skin. No. No, no. Efu na wan pangi a teki a poti na en skin, a dati wan e prisiri, bika a kon prisiri. A no kon fu taki sma mus si fa i weri. No. Want un sabi, a ná ala konfo wani meki sma sabi suma na den, a fa den sidon. Te mi taki fa den sidon, a san den prodo fu den. A ná alamala wani sabi. Te den de na den wan nanga den asi, dan den taigi den asi poti disi, poti disi, dan kon prisiri. Prei poku, kon prei, kon dansi. Na a prei, sonten, kon taki i sreka, wan sisa aksi mi, sortu konfo e dansi nanga weti preti. Sisa, a sani san yu aksi mi dape, hè? Na wan gevaarlijk sani dape. Mensen, ik ga even drinken. A wan gevaarlijk moi tori dape. Omdat zij de, un si a weti preti. A weti preti a wan gevaarlijk preti. A wan machtig gevaarlijk preti. Omdat zij de, na konfo fu yu. Te a taigi yu taki yu abi wan weti preti, a no zomaar. No. Of wan weti komtyi. No. Èn te a gi yu a weti komtyi, a no wan gewoon weti komtyi a gi yu. A komtyi a no wan gewoon komtyi, a komtyi taki yu mus tyari en na wan fasi taki sma no mus fasi en, yu no mus abi en na opo. Yu mus poti en na wan presi. Omdat zij de, a komtyi, a preti sreka. Èn sonten te den gi yu so, sonten a krabasi srefi sreka. Sma e dansi nanga krabasi. Ma te yu luku ini a krabasi, sani de ini en. Sani de ini en. Ala sortu sani kan de ini en. Sani ya mi e law tan, brada sisa. Omdat leki fa mi taki, wan arki bun ala. A weti preti, a weti komtyi, nanga krabasi, alamala abi sani ini en. Sonten yu kan si, sonten yu no kan si san de ini en. Ma alamala sreka fu wan sani. Sonten yu e si den man e kon nanga batra tu. E weri na den skin. Sonten yu e si den man e weri keti. Ala dri, ala sortu keti yu e si sma e weri. Sonten na law. Want yu sabi toch, yu abi den kwakzalvers. Yu abi sama wani meki sma denki taki den de na fa. Ma na noti. Ala den sani san den weri, ala den sani a noti. Na soso law. Soso sma sani. Soso sma ai sani. Omdat zij de, arki bun ala, brada sisa, mi o gi wan tori dyaso. Omdat zij de, libisma e si sani nanga den ai toch. Libisma, kwakzalvers e si sani nanga den ai toch. E si taki, kande den si wan video fu Afrika. Pe den si den Afrika abi ala sortu sani na den skin. Dan den go luku, den suku den sani dati. Dan den poti na den yesi, noso, ala sortu sani yesi. Den poti ala sortu bun yesi, ala sortu teitei yesi. Ma na zomaar. Zomaar. Want un sabi wan sani toch, brada sisa. Konfo, obia, yorka. Den alamala sonten sonten abi wan sani. Yorka no abi. No, yorka na san a de. Yorka na noti. Efu yu go teki wan, yu go meki, dan un gi wan sani meki, meki. Ma san na tata poti gi yu leki obia sama, leki konfo. Den na noti yorka. No. Dan un go tapu a prei. Nanga a weti preti. Wan konfo san de, san lobi a obia, mi o taki a obia. A no lawlaw yara. Mensen, mensen, goed, het gaat hier hoor. Un alamala dape. Tapu Facebook nanga YouTube. Wan konfo san de, wan obia san lobi en weti preti. Bika dape na en sabi de furu. Na Kromanti. Den kon taki, den Kromanti. Den Kromanti gado. Den wan dan, mi taki fa den. Den Kromanti gado. Dan gado. Wan sonten libisma e taki taki a wan gado de nomo. No. Ala konfo a gado. Yu leki dape, brada sisa, yu a gado fu yusrefi. Ma na tata na moro bigi wan pe un abi lespeki. Yu ferstan? Ma un alamala gado. Un e meki, un e broko. Un e sreka, un e du ala sortu sani, un abi sabi. A Kromanti. Mi go a wan prei wan ten, bun langa kba, na Sranan, na Bergi, Berlijn. Dati na eerste leisi mi go a Berlijn ini mi libi. Mi moro mi go dape. Mi sani dape, mi moro go ini a pranasi. Wan leisi nomo mi go ini a pranasi na Berlijn. Dan den man ben gi wan prei. A ben de wan famiri prei. Dan Kromanti bari. Brada, frede, san, brada. A man e dansi nanga wi e preti, brada. Arki bun, yere. Na wan owru a wi e preti de dyaso. A wi e preti dyaso. Owru de na tra anu. Plei, plei, singi, a singi, dan den man e kaba densrefi, dan, brrr. Pap, pap, tapu a wi e preti. Den broko. Dan san mi si? Dan a man teki a wi e preti, brada. Dan a man e drai en so. A wi e preti no e fadon ini en anu, dan a man e dansi. Dan a man teki a wi e preti, dan a poti tapu a frow ede so. Baw! Bum! Bari! Bari, brada. Du wantu sma. Bari. San mi wani taigi unu, brada, sisa. A wi e preti, san a Kromanti, a asi abi ini en anu. A sreka fu a sreka. Mi no sabi, yu no sabi. Na konfo sabi fa a sreka en. Na a fasi fu en. Èn a no, un no mus si taki san mi taki tide na wan law, omdat san ede mi si en nanga mi ai. A wi e preti na wan gevaarlijk, gevaarlijk preti. Yu kan du bun, yu kan du ogri nanga en. Èn un mus sabi wan sani, want mi e yere furu sma e taki a sani disi. Den go na pranasi, go wan dovo fu san wan libisma ben abi, wan obia ben bari, dan den go ini a dovo, dan den teki den preti dati. Sonten san kan de tan baka. Ma sonten yu no sabi san ede a wi e preti e du dape. Èn fu suma a wi e preti ben de, èn suma abi a wi e preti san mus kon teki en. Èn fa a wi e preti sreka. Want yu kan go teki a preti, ma a preti sreka wan fasi taki efu yu fasi en, yu kan de a problema. Èn moro fu yu, yu o de a problema. Bika a no fu yu. Sonten sama e si dri futu patu. Den si a lo san den wani teki den sani. No. Den sama fu a pranasi sabi san den e du nanga den sani dape. O ten den fasi den sani, den no e puru den sani dati. Omdat den sani ape de omeni yari. Mi wani gi wan bari dyaso. Un no fasi sani te un go na un pranasi. Un no teki sani ini prei zomaar, sondro wan bigiwan fu a pranasi no taigi fu teki. Of sondro wan konfo no taigi go dape. Of sondro a konfo no bari fesi na dovo. Sondro a konfo no bari kon fu kon teki a sani, un no go teki en gewoon nanga krin ai. Un no go, un no teki preti, un no teki bui. Want yu e yere furu sma e go na presi e teki bui, e teki ala sortu sani. A mama problem yu e suku fu yusrefi. Mama problem. A dido, te wi e si wan konfo bari, dan sonten a ben seki na en anu a e dansi. Na so a konfo e dansi, te a konfo e waka kon. Na so te a konfo sidon, dan sonten a konfo bari, a no trobi pe a konfo de, of a konfo de na en oso, a bari, a e luku fu en sekiseki. Ini prei, yu e si den dansi nanga den owru. Yu e si na prei den dansi nanga nefi. Yu e si na prei den dansi nanga wan awidya na den anu. Yu e si sonten sonten a de nanga en bui na en anu. Yu e si sonten sonten a de nanga en keti lontu en, a e dansi. Ma na a no san wi e si, san wi e si, san trawan e du, san a konfo e du, of san, kon un taki kon gi en so, a kromanti leki nanga weti preti. Dan wan kromanti e bai, dan a taki, mi abi wan weti preti nanga weti, brada. San un yere tide fu mi tide. Un no go, efu yu abi wan kromanti, no go bai wan owru, no go bai wan preti, no go bai wan dri futu patu. Solanga a no kon na ini yu. Èn te yu abi en, na konfo e sreka en. Yu no go aksi wan sma, ei, fa yu e sreka a weti preti? No go, un no go aksi mi fa yu e sreka a weti preti. Want mi no sabi. Mi no sabi. Fa yu e sreka wan owru? Mi no sabi. Mi kan taigi, taki nanga yusrefi, èn san kon ini yu. Mi kan taigi taki wan owru, efu yu bai en, A weti preti efu yu bai en fu krin en, efu yu trowe pikinso palm na en tapu, yu figi figi poti en. Maar sanede yu bai en? Na konfo taigi yu. Sanede yu bai a owru? Na konfo taigi yu. Dan yu no bai en. Ala trobi yu e kisi wan puku, ala trobi yu e kisi wan ingi. Un no go bai sani zomaar. Te wi e si sma e dansi na prei. Sonten sonten den abi yoroyoro na den futu. Sonten sonten den abi yoroyoro na den anu. Sonten sonten den weri wan sortu teitei na den anu. Ma na dati na san a konfo, pardon, aksi na asi fu en fu du. Ma efu yu o gi wan prei, toch, brada sisa, dan wan apuku e bari yu tapu. Toch? Apuku de, kromanti de, ingi de, afodu de. Yu no mus go bai fo drag. No. A no trobi fa yu si a konfo ini yu boskopu. Dati no taki yu mus go bai drag gi ala den konfo. Da, yongu, da efu mi mus gi wan prei, dan na bai, yu sabi omeni drag mi bai, over, 14 drag mi bai. 14 drag mi bai, want efu yu, wan man, wan obiaman, toch? Mi Titi, na obia. Mi meki bigi yu en, a obia. Tya bakaman, ya. Tya bakaman. So, te trawan e kon, trawan e gwe. Un mus denki taki na, yu sabi omeni moni dape? Un sabi omeni pikin den sani e nyan, dringi, de anga opo? Un no mus go trowe moni zomaar. Efu yu si wan, a konfo taigi taki luku no. Te a prei o de, toch, fu konfo, toch. O taki luku no. Den alamala o taigi taki, sowan pangi, sowan pangi mi abi. So o taki, meki wan moi yapon gi mi. Sonten yara. Sonten, dati no e kon altijd. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Arki bun. Konfo no e dwengi sama. No e pusu sama, bika den sabi taki a no wan sani san ala leisi te wan prei o de, dan te a go, dan na so a mus weri, a asi fu en mus weri. A sabi. A sabi. Èn dido, dido, altijd, sonten konfo o bari kon, kon, èn te a konfo kon dansi, èn un mus sabi taki te go a prei, toch. Kon gi wan sani. Prei de, toch. Dan den sama san yu kari kon, toch. Konfo e bari den tapu. Ma di den weri wan ingi bari. Ma a sma weri wan Yapanesi krosi. Ma na wan ingi e dansi, ma a sma weri wan Yapanesi krosi. San a sma mus go du? A go change a Yapanesi krosi, dan go poti wan ingi krosi. Omdat na wan ingi bari kon, dan weri ingi. Brada sisa, un mus denki bun. No, no, no. Efu yu wani du en, yu mag en du. Efu yu abi a moni, yu mag. Yu ferstan? Maar un no mus poti unsrefi ini sowan fasi, ini a denki taki mi mus du. Èn luku moro furu san wi e du tide, a brada sisa. Èn daarom mi o taigi un wan sani, brada sisa, a wan sani san mi o taki. Èn mi no trobi. Wi e fuka unsrefi furu. Wi e tyari, te bruya e sani, wi e aksi unsrefi, sanede bruya e sani nanga unu? Sanede disi e sani nanga unu? Sanede altijd mi e, den konfo e test mi? Omdat san yu e luku te wi e si prei, hè? Van de dag. Oh, mi o gi wan prei. Ma a kleur disi un weri, weri paars. Ala sma weri paars. Yu denki weri paars tapu mi prei, yo. Wan konfo prei yu o gi. Wan konfo prei, yu o prei gi den konfo. A konfo no taigi taki ini den sma weri paars te den mus kon. A no taigi a sani dati. Enigste konfo san e bepaal na wan prei, na wan sani gi en, na wan sweri, wan bakru. San libisma go teki meki. Dan a o taigi taki so mi wani, so mi wani, so mi wani. Èn a o taigi taki efu yu no abi dati, yu o kisi mankeri. Mi no gi yu a miljoen dala yara. Mi no gi yu a oto yara. Mi no gi yu a wan, efu yu no dati mi no, en wan. Ma no wan tra konfo kon taki, den sma san e kon tapu a prei, den alaman weri Yampanesi. Alaman weri redi. Alaman weri blauw. Alaman, mensen, is bunch of crap, nonsens, rotzooi. Wi e teki san fu tra sma kon poti tapu unsrefi, un mus tapu den nonsens. Un mus tapu den sani dati. Wan prei fu wan konfo. Yu no e prei gi libisama, yu no e prei gi libisama ai. Yu e prei gi a konfo, yu e prei gi den konfo, den wan san ben de bifo bifo. A gi den yu e prei. Want efu yu e du den sani dati, meki kari komedi san wi e du, komedi, grappig, rommels, crap, rommels wi e du. Na noso nonsens wi e du. Wi e pori unsrefi, wi e fuka unsrefi, wi e meki sani fu unsrefi, dati wi e tobi a prei, baka wan wiki of san so wi e bari. Wi e bari. Ya, mi gi wan prei, a obiaman furu mi, a obiaman du disi, a dati, a obiaman meki mi spen omeni so moni, èn noti no e pasa, disi, dati, mi libi e go. O, na obiaman meki dati psa. Yu meki ala sma weri blaw kon na prei fu yu. A no san tai disi, tai doti. Yu weri ala sortu dragt. Yu e dansi disi, dati. Ala sortu sani. Dan na den fo konfo san waka kon. Kande no wan no waka kon. Kande no wan no waka kon, dan yu o aksi yusrefi san psa, dan yu o taki na obiaman schuld. A no obiaman schuld. Of a konfo bari, ma di a konfo bari, a puku bari. Dan a puku e bigin krei. A konfo e krei. Of a konfo wani broko ala sani dape. Dan yu o aksi yusrefi sanede a sani dati e psa. Of sma kon tapu a prei, den famiri kon. A, den wani feti. Konfo bari, konfo wani feti, konfo. A prei bruya gevaarlijk. Sma e bari so, bari disi, ala sortu sani e bari ini a prei, ini a prei, yu no sabi san e bari dape, disi e bari so, dati e meki ala sortu bari. Omdat sanede, bakru waka kon. Bakru si taki a disi a wan law sani, mi o kon. Èn son sma, un arki bari. Abi den sani, den bakru fu den, toch. Abi den sweri fu den, san den waka kon, famiri sani na den. Dan den si wan kans fu kon schoppen rotzooi. Ha! Den kon schoppen rotzooi. Vrije spel. Den kon nyan, den kon dringi, den kon du ala sani, den kon smoko yu sigara, den kon du ala sortu sani. Den kon prei dati den kisi kromanti bika. No wan sma, no, ai no de. A obiasma dai sei, sei, dringi en sopi. Kisi en moni ba. Dan yu sidon, a ingi fu yu bari. A bari, a ingi e bari, a ingi e waka lontu so ini a ondro a lontu a tenti. A ingi e suku fu en peiri, a e suku fu en aksi, a e suku fu en nefi, a no man feni en. Omdat sanede, a prei san yu gi na wan bruya sani yu gi. Yu poti wan lo sani san no mag de tapu na prei. Yu bai, yu kari wan band kon, yu no kari wan kon na, yu no kari wan konfo band kon, yu kari wan kaseko band kon prei gi yu tu. Dan a konfo waka kon now. Dan a konfo kon snapu now. Dan a poku e prei. Ma dan a konfo e snapu e luku, e seki ede. A wan dansi ma. Yu kon anga wan kaseko band na en tapu, yu no kon anga dron. Of wan man de anga wan tyindri e naki plak, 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 plak. Trawan na ting, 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 ting. Trawan tu, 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 tu. Dan yu aksi yusrefi, bakadei, san psa? Mi weri ala mi dragt, ala mi sani. Sma weri ala sani, so koto disi, koto dati. Ma dan a konfo kon, a konfo e mandi, a konfo no wani dansi, a konfo kon ma e waka lontu a tenti, e ala sortu sani, e krei. Suma suku en? Suma suku en, brada sisa? Na yu brada, na yu sisa. A konfo taki luku no. Sowan owru, sowan nefi mus de na wan sei te mi waka kon, mi mus go teki en. Ma na nefi san a sori yu, san a wani kon dansi, a wani dansi anga en. Yu tyari wan srapu nefi, wan nefi, dan wan heri tra sortu nefi tyari kon poti tapu en. Yu no arki en, want yu si wan tra nefi taki, no, a nefi disi moro moi yere. Ma a nefi san a konfo sori yu, yu si en, ma yu feni wan trawan, wan moro bigi wan, wan moro moi wan, yu wani bati. Èn daarom mi wani taigi wan sani, brada sisa. Te konfo sori wan sani, hè? Altijd un mus sabi taki un mus teki na juiste sani. Na leki a konfo. Taki yere no. Te yu go, yu mus teki a kanda disi. Yu si fa a kanda disi de. Ma dan te yu go toch, dan yu si wan dei nanga weti kandra. Dan yu go so. A kandra disi e smen switi yere. Dan yu teki a kandra disi. Dan yu libi a weti wan. Of dan yu bai ala tu. Yu meki wan fowtu dape kba. Yu meki wan fowtu dape kba. Bika weti kandra, a kandra disi, na konfo wani tapu en o de, a mus de mindri sei fu a tenti. Ma now yu go bai ala tu, dan yu leti ala den tu ini a ondro a tenti. San yu e du dape? San yu e du? A konfo taigi yu taki luku, yu meki wan taitai gi mi, tapu en o hori. Yu mus poti feifi pamoni na a tetei. Ma a tetei yu mus abi redi nanga weti wan nen. Ma na wan lawman kon taigi yu taki, poti wan blawtu yara, poti blaka tu, want redi nanga weti. No. Tapu a prei now yu weri a redi weti blaka na yu ede. Yu poti siksi pamoni in plaats van feifi, want yu feni a feifi no sari. Dan tapu a prei now a konfo bari kon. Dan konfo puru en, dan trowe en. Dan yu aksi yusrefi san ede, of yu kisi wan mama ede ati. Dan yu aksi san ede, fu san ede? San ede dati e psa nanga mi? So wan moi, mi meki so moi sani, mi meki poti ala tru. Yu no du san a konfo sori yu, brada. Sisa, yu no du. Èn dape, brada sisa, un mus sabi taki te konfo e waka kon dansi, toch, un no mus go brasa den konfo te den dansi. Un mus libi den meki den dansi, want yu e si furu konfo e waka kon, konfo bari, sma wani direct go brasa konfo. No, of den puru a konfo. San ede yu e puru a konfo? San ede yu no wani meki a konfo dansi? A konfo. Brada, un mus libi den konfo, ma libi den konfo meki den dansi. Te a konfo, te yu dansi, te yu si a konfo stop dansi, dan yu kan go brasa en, ma so yu e si a konfo bari, no go brasa konfo, libi a konfo. Libi a konfo, efu a dansi, libi en meki a dansi. Want sonten yu e go hori a konfo, dan yu luku a konfo e luku yu so. Dan efu a konfo, efu yu brasa kon, a konfo poti anu so, a no e brasa yu. Bika a konfo no wani brasa yu, yu kon kles. Yu kon kles. Ma wi abi a gwenti taki yu mus brasa konfo, brasa konfo. Te a konfo e dansi, libi en meki a dansi. Meki a dansi na en sari. Te yu si a stop, dan yu e go brasa en hori. Èn mi e taigi un, mi e taigi un wan sani, mi e taigi un wan sani, a te brada sisa. No go brasa ala konfo. A no stop suma bari, suma so, so, so. No go brasa ala konfo. No go brasa. Aksi yusrefi taki mi kan go brasa konfo disi. Èn efu yu si taki no, no go brasa. Bika san ede, wan puku prei, wan puku singi e prei. Dan a konfo waka kon, dan e prei gi a puku, dan yu o go brasi. Yu o prakseri na puku yu e brasi, ma na wan puku. Èn sonten, sonten na wan sani sa waka kon na dorosei kba tapu wan sama, dan a kon prei, fu kon pori a prei. Te un de a prei toch, brada sisa, un mus luku bun tu toch. A sani san mi wani taigi unu. Taki, te yu si wan lo bari e meki ondro a tenti. Konfo, konfo e meki bari. Un mus luku bun. Un mus luku bun san dape. Want a no san bari dape. Sonten yu e go na prei, yu e si sani. Te yu moro furu te Ingi e prei toch. Te Ingi e prei, yu si ala sma, wan lo sma e bigin go law. A tenti e law, ondro a tenti e bari, ala sani e bari. Yu yere omeni bari. Ma mi o taigi wan sani. Arki bun yere. Un sabi Ingi toch. Un sabi den Ingi san de leki libisama. Un sabi suma na den toch. A syensma toch. Ingi na a syensma yere. Ma te yu kon sabi den, te yu kon sabi den, yu de kon gwenti toch. Dan yu o si taki, ei, den sma disi no e syen. Ma te den no sabi yu, den prei syen, ma den no syen. San mi wani taigi unu taki, te Ingi e bali tapu a blakaman. Un mus luku bun, te yu si en meki tumsi bari, yu watch out, a no a Ingi dape. A no a Ingi dape. No, no. A no a Ingi dape. Te yu si a bari, dan a bari. Dan yu du so, yu luku bun san dape. Want te Ingi kon toch, fu dansi toch, dan a e gi en futu, a e gi en futu. A e gi en futu. Ma a de srafi. Te a kaba, yu si a e skoifi go a wan sei meki. Un mus sabi den sani disi, omdat saide. Yu e si den prei disi pe yu e si Ingi e meki lo bali, Ingi e dringi batra, Ingi e teki jenever, Ingi e teki konyak, a e smeri den noso, e du ala sortu sani. A e teki sigara, a e meki bali, a e taki ala, ala. San dape? San dape? San, wat is daar? Brada sisa. Èn a Ingi, te a e waka kon, te a o kon dansi nanga en nefi. Of so wan den waka nanga den tiki, toch. Dan den si den e dansi, den si den e dansi gewoon. Den no e meki bari, den e dansi. Dan te den e bari, den go a sei sei go sidon. Èn sonten te yu go, yu tyari kowru watra gi den, dan den, sonten den no wani dringi, den taki no, mi no wani dringi. Yu no teki en leki wan syen, hè? Taki te yu go, yu tyari wan krabasi, dan den no wani dringi. No. Of sonten den luku a krabasi so. Ma den no si san den wani, sonten na dyindya, sonten na kasiri a e suku tu. A wani. Dan a taki no. Dan sonten i si den wan nanga nefi e kon, dan den e dansi. Ma un mus luku den wan nanga nefi tu. Moro furu a busingi. Te a waka kon, dan o bari. Toch? Dan moro furu, wan futu de a fesi, wan futu de a bakasei, dan a dansi kon anga nefi fu en. Yu sabi toch? Dan te a dansi doro miti, dan a si a drai, dan a waka, dan a o bigin waka. Ma yu no si taki a o meki bari. No. Te yu si den kon anga nefi, dan den meki bari, brada sisa. A wan siki dape. Wan siki sani dape. Wan siki sani dape. A busingi, brada sisa, na a moro syen wan, èn a moro gevaarlijk wan. A man dati no e lafu yara. Te yu si wan busingi bari, dan yu lafu, dan yu du. Luku baka, a wan siki sani dape. Den man no e lafu. Na busingi mi o taigi yu tru, te yu si a e dansi, a no e lafu. A no e lafu, a no e meki law, a no e meki bari. Te a bari kon, eerste te a waka kon, a poku prei, dan a bari, huu, a bari e sani. A bari e sani, dan a hori en nefi, dan a bigin dansi. Wan futu na fesi, wan futu na baka. Dan a e dansi e waka kon. Want a e waka kon miti a dronto. Yu sabi toch, dan a e dansi. Èn yu e si sonten, sonten, te den man e prei busingi, dan den man e weri wan weti anga blaw sani, ala sortu sani, den man e weri tai den ede anga ala sortu, ala sortu sani den man e du. Efu a konfo no sori yu, èn te yu taki, so yu weri gi mi. Un no go poti law sani na un skin. Un no go du den sani dati. Omdat na zomaar. Mi e taki san sma ai. A sma ai sani. Omdat yu konfo is, konfo na eenvoudig, den de gewoon. Efu a konfo taigi yu taki, yu no, no. Èn moro furu, te yu si a konfo taigi yu meki yu teki wan prodo of bai wan prodo gi en. A no wani taki weri wan leisi na tapu a prei gi en. A wani taki weri ala leisi te a firi de yu weri. Wan moro furu, te yu si den sma prei ala den pupakai sani san den weri na den skin. Na wan fu a neti fu a prei nomo. Baka dati den weri poti a wan sei. Wakti, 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 wakti. San mi taki so net? Mi taki. Sonten na wan sani, ma yu bai en gi a konfo. Yu bai en gi yusrefi, dati betekent yu mus weri en so te yu firi toch. Ma no taki te a prei kba, den e poti en na wan sei. No, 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 no. Srefsrefi, na leki den pangi san wi abi. Yu no wakti te wan prei dan yu e weri pangi. No. Yu mus weri pangi ala ten. San yu firi, a firi kon, ei, kon teki wan, kon teki a pangi disi, kon weri en. Of kon poti en na mi neki. Wi manengre, wi e poti en na wi neki. Of kon go sribi nanga pangi tide. Èn a firi e kon son leisi na un tapu, ma un no e du en. Brada sisa, un no e du en. Wi aksi unsrefi sanede. Un lobi a sani toch. Sanede, fu sanede. Brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso, hè, baka. Te wi e si konfo na prei, a e bari tapu den asi fu den. Sonten yu e si, na leki a bigi sani san den e si now te Kromanti e pari, te den man e prei yaw. Den man wani tiki na den anu. Ma yu e aksi yusrefi san na tiki san den man abi na en anu. Pe a tiki dati e tan. Wi aksi yusrefi wan sanede. Want mi sabi yaw no e waka, no e abi pikin tiki leki disi. Yaw na wan anberi. Yu sabi toch. Èn wi ben si, mi si wan furu yu kon yuru fu Afrika, pe wi si yaw e bari, san den man abi. A wan tiki nanga wan kanen. Leki wan akasani. A no wan pikin tiki so. Èn yaw no e weri weti. A ini so, a ini so Kromanti san e weri weti, un sabi suma na en toch. Hopete kwa zoro mano ya no wai. Hopete kwa zoro mano ya no wai. Na Hopete wan e weri weti yere. Hoi. Ha, ha. Mi a gwa tutu fa banana. Hei, mi kwi a kwetse. Hei. No moeilijk mi. Voilà. Er zijn vele manipulatie. Te prei e gi. Te prei e gi furu sani san sma adapteert van het verleden tot nu. Den a dyesi den man e plei wan video recorder of wan video banti den man e plei. Den man e si dati den man e repeat, den man e repeat, den man e repeat, den man e repeat sani. Den man e kari densrefi geleerde of dit en dat, ala sortu sani den man e kari densrefi. Ma san bigin kasi, den no sabi noti. Luku, mi o taigi wan sani. Mi e bigin ya gi mi obia. Èn san mi e taki ala dei mi e meki bigi, omdat san te mi e taki a no mi e taki. Hey! Èn te mi e taki, mi taki na fasi fa san na de. Yu ferstan? Hey, hey, hey. Wi libisama pori, e suku fu pori wisrefi. E suku fu kon abi wan nen, ma konfo. Un sabi konfo abi wan lo nen, konfo de, a no te wi e si Kromanti disi, yu sabi omeni konfo de. Un sabi omeni konfo de dati un no sabi. Dan leki mi e luku den sani tapu fu Afrika. A konfo disi san den man e dini. Toch? Na wan money ritual spirit. Den kari en Queen Seba, Siba. San boi segi, e bribi ini en. San a man disi, Bohama. A man na Bohama, BAHOMA. A man na wan spiritual obiaman. Ma konfo, a man no e bribi tapu na tata san mi e bribi. A man bribi na Queen Siba. Anga ete wan tra spirit. Wan tra konfo. Yu ferstan? A opper, dati na man. San mi wani taigi yu, a no wan, pardon, pardon. A no wan konfo. Un no prakseri san un abi na Sranan, dati na ala. Un no prakseri a sani dati. Of na unu wan abi konfo. Kromanti, a un wan na Kromanti. Wi abi ala sortu Kromanti. Fodu. Wi abi ala sortu fodu. Ma san wi sabi, na dati un sabi. Èn san mi wani taigi un, brada sisa. Fa wi e dansi. Te prei wi e prei toch, fa wi e naki a dron. A no de helemaal anders fu trawan. Huh? A Yapanesi, te a Yapanesi e naki en dron. Te a e kari den konfo fu en, a no de tra fasi. A Sneisi, te a e naki en dron, a no de tra fasi fu unu. Dan sonten, brada sisa, te wi e du sani toch, te wi e taki sani, te wi e gi prei. Un no mus gi lawlaw prei, un no mus gi, èn un sabi taki. Pardon, mi no sabi a sani. Un mus sabi wan sani toch, brada sisa. Te wi e gi prei gi un konfo, un mus sabi, un no e gi prei gi libisama ai. Un no e gi prei gi fu meki sma kon prisiri. Wi e gi prei fu meki den konfo kon prisiri. Wi e kari sama, meki den kon nanga den bigi sama fu den, meki den kon prisiri nanga den konfo fu yu. Èn te wi o naki denden, wi o naki a denden na a fasi. Un no go naki denden, dan wi e tingreng, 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 ting, peng, peng. Na dron. Na dron. Na dron. A no bo, bo, bo. Na dron. Na dron. Na dron, brada nanga sisa. Efu yu e go taki yu o prei gi konfo, dan yu kari wan kaseko ben, dati wani taki yu no e gi gi a konfo. Yu e gi en gi yu, leki yorka, leki konfo, wan prisiri yu e gi. Ma te yu taki yu o go prei gi wan kromanti, yu o go prei apuku, yu o go prei gi aisa, yu o go prei gi aingi. Un no mus go poti voorwaarde. Un no mus go dwengi sama taki den mus weri so, den mus weri so. Want a no den prei. A no gi den konfo yu o prei. Yu o prei gi yu eigi konfo. Efu yu si a konfo taki luku tapu a dei dati, yu mus tai mi ede so. Yu no mus go taigi sma a so den mus tai den ede tu. No, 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 no. Efu a konfo taki yu mus weri wan blaka bruku gi mi, yu no mus go taigi den sma den weri blaka bruku tu. Un ferstan san mi wani taigi unu? Èn den prodo fu den konfo, na san a konfo sori taki na san a wani, a dei te a bari kon, na san a wani. Mus de lontu. Dan taki te a waka kon. Of teki te a kabra kon tu. Dan yu sabi taki sonten so te a kabra wani wan wakatiki. Te mi e taki kabra, wi e taki abra obia. Moro furu, den kabra altijd, wan obia altijd tapu wan wakatiki. Anga en. Mi abi wan. Ma no wan so, ma no wan mi abi. Wan wakatiki. Èn a tiki dati san mi abi, mi bai en te a wan kondre. Mi no bai en na Sranan. Mi go a wan kondre dan mi si en. Dan di mi si en, mi taki mi ai fadon na en direct. Taki bai en. Na disi yu abi fanowdu. Dan un sabi te, san mi wani taigi unu taki, taki te na kabra kon. Te a kabra waka kon, a o dansi, ma te a tapu dansi, dan a o suku fu en wakatiki. Fu waka go sidon. Of sonten a e dansi anga wakatiki fu en. Want sonten a no man dansi, dan yu ferstan. Dan so, te a e waka kon tu, dan a o dansi. Dansi lontu. Kande a no dansi langa. Yu mu taigi wan sani. Brada sisa. Kabra, te yu si den e kon, dan den e waka kon, dan den abi den waka na dansi, dan te den e stop, dan den abi den wakatiki san den wani go sidon baka, dan yu si a fasi fu waka. Want te kabra owru, owru, owru kon, kande omen hondro yari kan pasa. Sonten den man e taki kabra na yongu. Mi no miti wan yongu wan ete. Yu ferstan. Ma moro furu a den owru, owru. Hondro zoveel yari kande. Den sabi den no tranga, den no krakti. Sonten den tranga, ma sonten no. Ma na wakatiki san de ape san o waka. A no wan suma wakatiki yere. A wakatiki sreka. A wakatiki sreka. Efu Sani de sonten, sonten den si a obia teki a wakatiki fu en. Yu sabi taki baya. Problema. Na leki sonten yu si son obia of son sma di abi wan tiki. Te den dansi, den dansi nanga wan tiki wan, a yes, a no wan wakatiki. Wakatiki na wakatiki, wakatiki abi wan sani so, na wan L. Ma son sma abi wan tiki na den anu. A e dansi son konfo. Na leki fa yu abi a ingi, san abi en nefi, abi en peiri, abi en ala sortu sani den dansi waka kon. A buku abi en sekiseki, abi en dri fuftu patu, abi en owru sonten sonten. Ma moro furu a puku no e dansi nanga owru. A puku no e dansi nanga owru. Nono. Te yu si a puku de nanga en owru, dan sonten so wan sreka of so a e du gi wan sama, of so wan dresi e meki gi wan sma nanga owru fu en. Mi e taki san tide o. Ayo. Oh no. Dan a tiki san a sma e dansi, a konfo e dansi. Toch? Te yu luku a tiki, dan a tiki meki wan fasi, èn a sreka. Omdat sanede, na a tiki dati sonten, sonten, sama san abi sweri, na sweri de tapu a tiki. Na tapu a wakatiki dati. A sweri, en fa den kari en, en posu na a wakatiki. Un si san mi e taigi yu toch. A leki san mi e taigi yu toch. Wan weti preti san yu si ini wan dovo fu fosi sama, of wan komtye, of wan krabasi nanga sani ini den, of wan tetei, no go fasi zomaar. Yu go si wan keti, no go fasi den sani dati zomaar. Omdat sanede, sonten na sani san sma libi a baka. Sweri kan de sonten, sonten. Dan yu go teki a sweri, teki a sani dati poti na yu tapu, yu sabi so mama problem. Yu go teki a sani zomaar. Sondro go kruderi nanga den bigisma fu a presi, sondro kruderi nanga yusrefi, yu go teki en. Dan yu go teki en, dan yu o prei en waka lontu, go dansi nanga sani dati, teki a bui, dan yu go, te prei de, dan yu go sori yusrefi fa yu e dansi nanga a bui fi yu, nanga a bui fi yu. Na mama problem yu e suku fu yusrefi. Dan brada sisa, san mi wani taigi unu taki. San mi go over tijd. A san yuru. San mi wani taigi unu taki brada. Te wi e si konfo e dansi nanga den prodo fu den, anga den krosi fu den, na sonten den aksi, ma sonten den no aksi. Yu ferstan? A weti preti na wan bigi wan, dape yu si a Kromanti. Sonten den Kromanti dati a dyebri. Yu e si den waka anga den sani dati, anga den weti preti fu den. Son konfo e dansi anga weti preti, ma san na konfo dati? Ferstan, brada sisa? A dati mi wani tyari kon tide, brada, want ik ben over tijd, maar mi e gi un grani, mi e gi un respeki fu kon arki a program tide, a konfo na wi sani, nanga ala respeki, nanga sakafasi. Ik ben Gino Vien, obiaman Gino Vien, kanta se obia titi na a obia, mi e bari odi fu gi unu ini a nen fu a nen fu a Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi e taki un grantangi, kon mi go rechtstreeks tapu Facebook, YouTube. Cleopatra Adams, odi, odi. Henry Dunham, odi, odi. Astrid Beekman, odi, odi. Mensen, un si toch, mi no e tyari mi ede go helemaal, omdat sanede, mi ai de so, ai disi de gevaarlijk goed, dat mi kan leisi fara fara. San na nen? Maria Laren, odi, odi. Divine, odi, odi. Orlando Steenbakker na ini België, odi, odi. Joyce Terlan, odi, odi, sorry, sorry, Joyce, sorry, Joyce, dape yu anga yu sisa, odi, odi. Alma Bey, odi, odi. Ivan Febus, odi, odi. Saskia Ada, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi. Nita Koning, odi, odi. Marceline Leita, odi, odi. Divine Weer, odi, odi. Bedankt, bedankt, bedankt. A ai e go, want a ai kon krin. Brami, Brami, odi, odi. Van de Veer, odi, dape ini Groningen. Mundo, Mundo, dape na Rotterdam, odi, odi. Yu anga Willy, mi hoop un kon betre helemaal nanga a boi fu unu. Respeki, respeki anga sakafasi. Jim Lawrence, odi, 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 respeki dape na ini Tata Kondre. Melan van der Veer, moeder, vader, Ricardo Brami. Ricardo de nanga vakantie. Joan, odi, odi, dape na ini Zwolle. Glenda Meinas, odi, odi. Makayla, hoe gaat het, hoe gaat het? Nanga meisje fu Jenny, odi gi mi yere. Gerald Ford, odi, odi. Melan van der Veer, odi, odi. Freko, Freko. Odi, odi. Grani, Grani. Marion Dorsan, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Groetjes vanuit Limburg, odi, odi. Siegfried Verbond, odi, odi. Grani, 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 Grani. Cynthia Garden, odi, odi. Moi tori. So, Gonsita Winter, odi, odi. Henna Linger, odi, odi. Hoe was het met het bezoek van, san mi denki den kari a man dati, Dompu Tata? Ala sani ben go switi, moi, moi, moi. Virgil Realty, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi. Elaine Bruinhart, odi, odi. Dank je, dank je, dank je. Ik voel me beter. Goed. Veldwijk, Jorsin, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Moi tori, moi tori. Marlene Dogman, odi, odi. Joe, Joe, dape na ini Zwolle. Odi, odi, grani fu ala sani tide san yu du gi mi. Respeki. Marjorie Springer, odi, odi. Oké. Si Karen, tyen, tyen, neti. Karina Sama, Peetje, odi, odi. Dape, Peter, dape de na China kondre, shing, shang, shang, shang. Karen, odi, odi, dape na ini Tata kondre. Èn a man fu en de te na ini shing, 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 China. Peter Antinon, odi, odi. Meyana Nana Ama, odi, odi. Alkalin Heli Junior, odi, odi, grani, grani. Offset Rocket, odi, odi, baka volk, goed, goed. Wait a minute, Samsa, Samsa, even. Oké, dan mi de dape baka, en dan hebben we Haida Emmanuel, odi, odi. Moi, moi, moi. En Gaines Mening, odi, odi. Mere Mersa, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Helen Virginia Leibland, odi, odi. Joan Held, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi, brada. En Campinto Won, odi, odi, dape. Un alamala san mi no kari nen, san mi no si nen, but un de, mi e bari wan bigi odi dyaso ini a studio fu mi. Guido Vient, èn mi e taki un grantangi di un teki a ten èn gi un grani nanga lespeki fasi den konfo fu unu, dan gi a ten tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Mensen, tot volgende week. Goeiedag, goeiemorgen, goedenavond. Mi e bari unu èn mi e gi un grani nanga lespeki nanga soso lobi fu Anana Tata. Bribi tapu yusrefi. Brasi yusrefi. Meki bigi gi den konfo fu yu. Bigi gi Anana Tata. No trowe yusrefi. Winsi son test den konfo e trowe gi yu. Sa den, feti den, efu yu no sa test, aksi den pardon. Meki den gi yu a test baka over. Èn go denki. Ma no trowe yusrefi fu noti, brada nanga sisa. A dati mi wani taigi unu tide. Odi, odi, lespeki fani. Odi, odi, odi. Tapu a sonde baka na disi. Vandaag is, als ik het mag weten, even snel. Kom luku even snel so dei tide. 12. Mi mus taki a dei tide, want anders, vandaag is 12 juni. Woe, mensen, a ten e go. 12 juni 2022, mensen. Odi, odi, lespeki, grani nanga fasi.